Tavaliselt alustatakse konverentsi ettekandeid vabandusest ja teen seda minagi, sest korraldajad palusid mul kõneleda igavuse ja spordi vahelistest seostest, pingeväljast, aga spordist ma eriti ei kõnele, küll aga vähest väga konkreetsest kultuurilisest fenomenist või kultuurivormist nagu jalgpall. Ja noh, näiteks ära Pullerit siimselt on kindlasti nõus sellega, et jalgpall on igav, nii et sest võib rääkida. Aga kogu järgnevat juttu võiks siis nimetada, kui Tõnise juttu meenutada, siis kui moodsat kultuurirelativismi harrastava humanitaari mõtteharjutuseks. Aga jah, ühesõnaga, ma päris nagu ei veennud päris see Tõnise juttu, et nagu kas Svensson väga ei veennud. Et ma olen nõus, sellega, et igavust võiks ju jaotada kaheks, et ühel pool on olemas vastuvõtja tunne, teisel pool objekti mingisugused omadused, mis nii tundeid impulseerivad, aga kindlasti ei saa määratada kindlaid tunnuseid, mis tingimata peaksid igavust tekitama. Nii et minu lähtehoiak on ikkagi seisukoht, et igavus on valdavalt retseptsiooniline küsimus ja ma pean igavus all silmas esmajoones sellist olukorda, mil mõni objekt või nähtus või sündmus või antud juhul siis jalgpall on kas tajutava või mitte tajutava taustsüsteemiga võrreldes kuidagi erinev või lahkneb siis ootushorisondist, eks midagi sarnast nagu näiteks õnne puhul, aga ta lahkneb sest ootushorisondist ja ilmselt kuidagi negatiivselt. Või siis teisel juhul ilmselt midagi sarnast nagu kaasaegse kunsti vaatajatele ette heidetakse, eks siis, et ootushorisondiga võrreldes siis ei leita seda vastavat üles, eks siis fookus on kuidagi valesti asetatud. Aga mingit objektiivset igavust pole mõtet muu mõelest taga ajada, määratleda, et kõik sõltub ikkagi taustsüsteemist. Võime kontrolliks mõelda, kas leidub näiteks ülepea midagi, mis kultuuri kontekstis sõltumata ei võiks kellegi jaoks olla igav või igavust tekitada. Ja ilmselt jõuame päris kiiresti aru samale, et sisuliselt iga objekt või nähtus võib tekitada mõnes inimeses igavuse tunnet. Aga esmapilgul tundub, jah, nagu Tõnis ka kaudselt tegelikult rääkis, et leidub siiski mingi hulk nähtuseid, mida on oluliselt keerulisem igavusega seostada ja mida tavaliselt igavuse kategooria kaudu ei avata. No, esimesena tulevad meelda kõik sellised inimese keha ja vaimuilma determineerivad nähtused. Natukene lavaselt lähenedes, siis näiteks no, kuse häda ei saa kunagi olla nagu igav või igasugune füüsiline tunne. Ja võib ju öelda, et armastus on igav teema kujutavas kunstis, aga minu armastus isendasest ei saa kunagi olla igav. Mis puutub aga taustsüsteemi vajalikus, siis näiteks jalgpalli puhul ilmneb midagi sellist, mida võiks siis Genetti kuulsa mõistabil nimetada arhitekstuaalsuseks, et me ei vaata kunagi ühte mängu, vaid me vaatame alati mitut mängu korraga, ehk siis see sisaldab varasemat kogemust, nii-öelda žanrilisi, kultuurilisi teadmisi, mis määravad siis sellise vaatamise protsessi ja taustsüsteemi, millega me võrdleme. Ja see on mõistagi ajas muutuv. Ootushorisondid on jalgpalli puhul väga palju ajas muutunud ja läheks tagasi jalgpalli alguse juurde. Kui Inglismaal tekis professionaalne jalgpall, siis oli kaks tippklubi, Eatoni ülikooli põhine Old Etonians ja Blackburn Olympic. Ja viimast näiteks süüdistati ajakirjanduses argpükslikkuses, jalgpalli rüvetamises. Ja põhjus oli väga lihtne. Nimelt Blackburni mängijad harrastasid sellist šotlastele omast praktikat, nagu söödumäng. Eks siis nad, jah, aristokraatlikud etonianlased ei saanud kleppida sellega, et mees mehe vastu võitlusesse asumise asemel käituti argpükslikult, hoiti vastutusest eemale, ei mindud võitlusesse, vaid söödeti pall oma meeskonna kaaslasele. Nii et näiteks Barcelona ja Ajaxi stiil, nii-öelda Barsajaks mängustiil, või siis tikitaka jalgpall tunduks selle ajal kindlasti igav, väga igav ja lausa karjuvalt ebamehelik ja vastutustundetu. Aga
Tänapäeval Inglismaal on kriitiline hulk inimesi, kes ihalevad tagasi sellist jalgpalli, sellist jõhkrat mudast solverdamist. Vaatamise eesmärk on ainult näha katkiseid luid. Suurt osa neist nimetatakse rugby-fännideks. Aga 19. sajandist ei alustanud ma sugugi juhuslikult. Nimelt just seal saavad muu meelest igavuse ja jalgpalli sellised olulisemad jooned kokku, vähemasti nende algupära. Nagu jalgpalliteoorias on väga palju väidetud, rõhutatud siis kaks külge, mis jalgpalli plahvatuse puhul on iserandis hädavajalikud ja olulised, on ühelt poolt siis vaba aeg, on konkreetselt Inglismaal, siis 5,5 päeva pikkune töönädal ja sellega seostub ka palgatõus ja vaba aja kõrval siis loomulikult tugeva keskklassi tekkimine. Ja, igavuse puhul on see midagi sarnast. Jalgpalli plahvatuslik areng toimus üksnes riikides, kus oli väga tugev keskklass. Nõukogude Venemaal, Nõukogude Liidus seda ei olnud. Aga nüüdis jalgpallis on ajakirjanduses artikuleeritud igavus tihedalt seotud sellise teise mõistega nagu anti-jalgpall. Ja peamisel kasutatakse seda seoses Manchester Unitedi peatreeneri Jose Mourinhoga ja tema mängustiili iseloomustamiseks. See on selline kaitsest lähtuv, üritatakse minimeerida igasuguseid ootamatuseid, ettearvamatust ja üritatakse lõhkuda vastaste mängu. Aga kui mõelda mõistele anti-jalgpall tagasi, siis see pärineb aastatest 1950 natukene peale ja see tähistas argentiinlasest treeneri Vittorio Spinetto käekirja ja selleks oli siis voolava eklektika tantsulisuse asemel väga distsiplineeritud, organiseeritud jalgpall. Laias laastus pool sajandit tagasi oli siis anti-jalgpall täpselt selline jalgpall, millisena ma jalgpalli tänapäeval tunneme. Aga toona näisse Argentiinas midagi vastu vajatamatud. Anti-jalgpall edasi 60. aastatel seostab ka hoopis millegi muuga Estudiantese meeskonnaga. Seal oli selline treener nagu Oswald Subeldia ja see treener käskis siis mängijatel mängida nõnda viise, mis viis ka 69. aastal Intercontinental Cupi finaali järel vahistamisteni. Nimelt mängijad siis kohtuniku seljadega näpistasid vastaseid ja lõid neid ja isegi võtsid naelu kaasa ja äsasid neid mängijatesse. Nii et mingis mõttes teatud määral kindlasti igavus jalgpalli kontekstis ja ma arvan, et ka laiemalt on ikkagi paljuski vaatamisstrategia. Et on mingis mõttes arhitekstuaalne küsimus, kuidas üldse teksti jalgpallimängu, jalgpalli kui sellist vaadata. Nii et on ilmselge, et arusaam igavast jalgpallimängust on ajas muutuv. Aga ma mingis mõttes on jällegi Tõnisega nõus, et võib rääkida millestki sellisest, mida ma olen alati kutsunud igavuse potentsiaaliks, et on mingisugused objektiivsed küljed olemas. Ja sõltuvalt üldkultuurilistest hoiakutest, arusaamadest evivad teatud jalgpallilised küljed potentsiaali mõjuda suuremale arvule inimestele igavana. Ja ma olen igavuse potentsiaali juures nagu rõhutanud kahte aspekti. Esiteks see, et mingid faktorid hakkavad segama süvenemist, keskendumist, ehk siis igakord, kui vahendatud suureneb. Vahendatud suurenemine võib olla ükskõik millega seotud. Ja teiselt igavus on seotud pea alati küsimusega õigest fookusest, ehk siis fokalisatsiooni probleem, kui kõrgel tasandil mängu vaadata. Jalgpalli on selles mõttes universaalne, et selline topelkodeeritus on väga tugev. Seda on võimalik vaadata väga lihtsalt metafoorse kahe meeskonna vahelise konfliktsituatsioonina, mis lõpp eesmärk on lüüa värava, on võimalik vaadata väga spetsiifiliselt need mängijad või tehnilisi külgi. Näiteks siin mõni kuud tagasi oli kõigil internetis võimalik vaadata El Clasicut, ehk siis Barcelona ja Real Madridi kohtumist, nii et vaadatakse ainult kahe mängija liikumist. Ja väga palju nurinaid kostus sellepärast, et see oli väga igav. Nad ei teinud tõesti mitte midagi, lihtsalt kõndisid, sülitasid ja paar korda puutusid palli. Ja sina Tinsi Tannist on ka tehtud film, mis koosnabki sellest, et vaadatakse ainult sina Tinsi Tanni. Jällegi väga igav. Nii et ütleme selline kamüülik lähenemine igavusule mu mõelest on siin täiesti pädev, ehk siis igavuse vastand on siis väga tihe sündmuste ahel. See sündmus on niivõrd atraktiivne, et seal kuidagi fookust ära saavad on keeruline. Nii, aga jalgpalli juurde tagasi tulles kaks aspekti, mis jalgpalli puhul igavuse potentsiaali kindlasti suurendavad, aga samal ajal on nad ka sellised alustalad jalgpalli plahvatusele, populaarsusele. Ja esimene on seotud ajaga.
Nimelt jalgpall on kummaline mäng, kus lineaarne kulminatsiooni suunas liikumine ei ole tavaline. Vastupidi, jalgpalli eripäraks on paljuski see, et midagi ei juhtu. Ainult oodatakse, et midagi juhtuks, aga midagi ei juhtu. Ja kõige hullem on see, et oodatakse, aga võib hiljem selguda, et jah, et kõik need olulised sündmused on juba ammu nagu antiiktragöödiates. Juba enne algust on kõik ära otsustatud ei ole, et ei sünnigi midagi. Täiesti ilma asjad ootus, mis ei viigi kuhugi. See on pidev tuleviku suunaline ootus horisont, aga midagi ei juhtu. Ja jalgpalli kontekstis mulle tundub, aga ka võib-olla laiemalt, et igavus on ses mõttes valdavalt retrospektiivne nähtus. Eks siis jah, igakord, kui midagi juhtub või siis jalgpalli puhul rohkem ei juhtu, siis kangastuvad kohe igasugused võimalikused, mis oleks võinud juhtuda, mis võiks juhtuda. Nii et jalgpall iseloomustab väga sellist tšehhovlikku loogikat. Jah, tõlgendatakse igavuse kaudu kuidagi kunagise ootushorisondi ja tegelikkuse vahelist seisundit. Ja mulle tundub, et Tšehhov ainult ei representeerinud igavust kui teemat, vaid ka on laiemalt üritus olla kongeniaalne. Aga lisaks ajalisele küsimusele, teine küsimus jalgpalli puhul on loomulikult suurem vahendatus. Liverpooli fännist filosof Sam Crinchley on vahendatusega jalgpalliga väga palju tegelenud. Ühel poolt loomulikult, et me enamalt teal saame jalgpalli kätte televisiooni vahendusel, aga teeb seda silmas ka siis, kui sa lähed staadionile, tundub jalgpall olevat alati vahendatud, aga suure võimalus sisse elada on oluliselt väiksem kui mujal. Kunstivaldkondades, kultuurivaldkondades. Ja, aga lisaks sellele no, kirjeldab näiteks jalgpalli kui midagi pooleldi elusat, on nagu selline kvaasiobjekt, see on tõesti kätte saamatu. Ja, aga need kaks külge muu meelest on selline suurenev vahendatus ja selline pidev ootusseisund on kaks külge, mis muu meelest loovadki sellise väga hea pinnase, igava pinnase jalgpalli. Aga huvitav on see, mida need kaks külge võimaldavad jalgpalli publikul. Ehk siis igavus hetkel mul on tunne, et teadustatakse, fokuseeritakse mitte seda objekti, mis on väljaspool, vaid see fookus nihkub vektoriaalselt vastu pidiseks, ehk siis hakatakse mõtlema ise endale. Määratletakse hoopis ise enda tunne. Mõeldakse, see on selline primitiivne autorefleksioon. Ehk siis katkeb side sündmusega, objektiga, mida jälgitakse ja fookus liikub sisse poole. Tähelepanu ei ole suunatud enam jalgpallile, vaid näiteks ise endale, et mul on igav. Ma olen tõesti veendunud ja ma olen nõus pulleritsuga, et jalgpallil on väga tugev igavuse potentsiaal. Aga ma olen siiski kindel, et igavuse potentsiaali kulutatakse valdavalt millelegi muule. Ja mõtleks, et just see tugev igavuse potentsiaali külg ongi hädavajalik selleks, et saaks tekkida selline mäng, selline nähtus, mis kujundab, säilitab, hoiab koos kogukondliku identiteeti. Mis on põhiline jalgpalli tuum. Ta on mingi koht, kus kinnistatakse sinu identiteeti ja lisaks sellel annab ta väga tugevat turvatunnet tribüünil olles. Laias laastus see annab võimaluse tegeleda tribüünil varjatult lisaks jalgpalli vaatamisele ka millegi muuga. Võib-olla kõige parem näide on kogu Aafrika jalgpalli teke pärast teist maailmasõda, mis oli väga tihedalt seotud iseseisvusliikumistega. Tribüün oli koht, kus sai seda välja elada. Nii. Aga kui me astume mõne madalama liiga mänguajal staadionile või külastame põhimõttelisi vastasseise, siis me tajume ilmselt kohe, et kõik inimesed tribüünil teavad väga täpselt, miks nad seal on. Üks võimsamaid näiteid on kindlasti Old Firm. Nagu teada, siis Glasgow linn jaguneb kaheks, on rohelised ja sinised, katoliiklased ja protestantid, Glasgow Celtic ja Glasgow Rangers. Ja nende omavahelise mängu ajal tullakse kinnitama üksnes oma identiteeti, oma kuuluvust, tullakse saama turvatunnet, lehvivad näiteks väga palju iiri lipud, mitte kunagi ka Šotimaa lipud. Kõik teavad, miks nad seal on. Mängijad plätsid on pelgalt ikkagi sellised sümbolid, nad sümboliseerivad, elavad metafoorselt läbi tegelikkuses toimunud võitlusi. Samal ajal on jalgpalli puhul see fookuse vektoriaalne suunatuse vaheltumine alati ebatäielik. Ja, samal ajal jalgpalli fännid
on professionaalid. Ja, nagu ka Grinchley on mitu puhku väitnud, et Brechti jaoks oleks jalgpallifänn ideaalne teatri vaataja. Ta on kriitiline, ta ütleb välja kõike, mida ta arvab, ja ta on professionaalne. Ta käib iga nädal jalgpalli vaatamast, ta teab väga täpselt. Ja ma tooksin ühe sellise hiljutise näite. Paljud kindlasti teavad, et Barcelona linn on samasugune, mis jaotub 8, on siis Kataloonia iseseisvust pooldav suurklubi Barcelona ja Madridi keskvõimule truu Spaniol. Ja Kataloonia sündmuste ajal oli üheks iseseisvuse pooldajate eeskõnelejaks Barcelona keskkaitsja Gerard Piqué, mis on loomulikult on seda varemgi teinud, aga väga probleemseks muutus olukord siis, kui Piqué esindas hiljuti Hispaania koondist. Kodupublik alates treeningutest bussi saabumisest vilistas Piqué mõistagi välja. Põhjus on lihtne, et koondist esindab mees, kes ei ole lojaalne Hispaania riigile ja tahab esindada tegelikult hoopis muud koondist, siis Kataloonia koondist. Mäng toimus Madridis Argentiinaga, mille Hispaania väga suurelt võitis ja Piqué vahetati siis 70. minutil välja. Ja valdav osa publikust ei olnud mitte üksnes Hispaania koondise poolehoidjad, vaid ka Madridi reaali, ehk siis Barcelona kõige suurema rivaali poolehoidjad. Nii, toimus siis Madridis. Aga kui Piqué välja vahetati, oli kogu tribüünil hetkeline selline nõutus, mille järel kogu publik üksmeelselt tõusis püsti ja aplodeeris Piqué'l. Seal oli kummalisel kombel nagu kaks liini said kokku ühel poolt, elati kõigepealt ideoloogiliselt end välja, vilistati Piqué'le, aga mängu lõpus siis tänati ta selle eest, et ta mängis suurepäraselt suure südamega Hispaania eest ja fännid kui professionaalid oskasid hinnata maailma tasemel sooritust. Mis puudub Eestisse, siis Eestis muidugi jalgpallirilist sümboolset väärtust ei kanna. Pole saanud loomulikult areneda, toimunud suur katkestus. Ja muu mõelest üks sellised märgilisemad näiteid sellest, et Eestis ei ole jalgpall niivõrd mingisugune kultuuriline sündmus, vaid väga tugeva sündmuslikkuse imperatiiviga. Ja vaadatakse kui meelelahutust. Näiteks oleks juba aastast 1990. aastate algusest on Eesti televisiooni jalgpallistuudes suurturniiride ajal ikka tavatsetud välja öelda see üks lause, et me kõik tahame ju väravaid näha. Ja sellist lauset traditsioonilistes jalgpallimaades ilmselt ei kohta. Jalgpallimäng on seal oluliselt autonoomsem, et on sündmus juba iseenesest, ei eeldata mingit väga tugevalt meelelahutuslikku aspekti. Eestis esineb aga ka vastupidine, täiesti vastupidine näide. Kui te panete Googlisse otsingusse sõna põnevuskohtumine, siis päringule loomulikult tuleb väga palju vastuseid. Aga ühendavaks küljaks nende vastuste juures on see, et valdav osa neist on kirjutatud mängude kohta, mida ei ole veel toimunud. Põnevuskohtumine algab näiteks Põltsamaal kell 3. Täiesti sõltumata sellest, mis on see mängu enda kvaliteet. Eestis on see ka jalgpallil võrdlemise suur selline sündmuslikkuse nõue, et ta peab olema meelelahutus, aga see iseloomustab viimastel aastatel ka näiteks inglise meediat, aga pisut teistmoodi, inglased mängu ennast otseselt ei puutu. Lugesin hiljuti ühte analüüsi Inglisma ajakirjanduses reaktsioonidest Manchester Unitedi ja Liverpooli kohtumisel, mille Manchester võitis 2-1. Kui veel 10 aastat tagasi oleks tegemist olnud põhiteemaga ajalehtades, siis seda puhku mängust täies laastus ei räägitudki. Ja asemel olid hoopis nii-öelda panditite või siis jalgpallispetsialistide arvamused, repliigid, mängijad enda tweedid pärast mängu, teiste mängijate tweedid, treenerite omavaheline kemplemine. Kõik see, mis hakkub, võiks öelda, aga uusalt tulistades nutiajastu sündmuste imperatiivi. Fookus on mängul kadunud ja ilmselt võiks öelda, et päris kiiresti see aru saam, missugune mäng võiks välja näha, lääne kultuuris muutub. Ehk siis ma arvan, et vaatamistrateegia mõne aasta pärast juba hoopis teissugune. Aga et kaardistada kuidagi oleviku situatsiooni, siis ma viisin läbi väikese küsitluse jalgpallile võrdlemisi lähedal paiknevate inimeste seas. Küsisin pisut vähem kui 40 inimeselt kaks küsimust. Esiteks, et missugune on igav jalgpallimäng ja teiseks, et palusin tuua ühe näite jalgpallimängudest. Mis on olnud nende arvatest, karjuvalt igamad. Ja kokkuvõtta võiks
võiks olla siis umbes midagi sellist, et olid üldised pidepunktid, mänguloogika üldiselt, igav on alati see, kui on näiteks favoriit on selge, näiteks ta on nii-öelda saunapidu, mis lõpub 7-0 või 8-0. Või siis, kui kumbki meeskond ei ürita anda endast parimat. Väga loogiliselt sellised punktid. Aga toodi ka näiteid sellest, missugune mäng ise peaks välja nägema. Mingisugused mänguskeemid, mis tunduvad igavad. No, esiteks on võimaluste vaene mäng. Väga vähe värava võimalused. Ja kui me ütleks, et 0-0 on jalgpall kõige olema omasem tulemus. Võimalus iga. Aga ja teiseks kindlasti aeglane tempo, mis meenutab mängijaid sunnitööl, või siis näiteks Hispaania tiki-taka, kus 10 meest on palli taga ja lihtsalt kõigutavad seda palli, sõidavad oma vahel, või siis ka selline Eesti jalgpallikoondusele omane mäng, et pekstakse pikka palli ette ja soodatakse, et äkki midagi juhtub. Ja tavaliselt ei juhtu. Aga kindlasti on oluline ka see, kuidas jalgpalli lähedal, ma räägin muidugi huvigrupi uuringust, et kuidas nad käsitlevad vaatajate perspektiivi. Kindlasti on väga palju neid, oli, kes ütlesid, et igavat jalgpallimängu polegi olemas, kõik on kinni selles, missugune on suhtumine vaatamistrateegia. Ja no, võiks üldiselt öelda, et jalgpalli lähedal paiknevad inimesed arvavad, et jalgpallis on alati olemas konflikt, olemuslik konflikt, see tuleb lihtsalt üles leida. Aga ülejäänud vaatajate sellised kommentaarid olid seotud otseselt just nüüd vahendatuse suurenemisega, kas siis ei tunta mängijaid, on keerulisem sisse elada, või siis mäng on televiisoris, siis kui sa lähed staadionil, siis tekivad kohe erisugused aistingud, kas siis otseselt seotud klassil toimuvaga või ümbritsevime, või siis, et mäng on juba toimunud, see salvestuse vaatamine on eriti igav, isegi siis, kui tulemust ei tea. Ja kindlasti üks, mis koorus välja, nagu mõnesti kõik teavad, siis tribüünidel tarvitatakse rohkelt alkoholi, tavaliselt sõltub mängustega, aga siis tinapannes või kärakad võttes on jalgpall tavaliselt igavam kui kainult vaadates, vahendatus on suurem. Nii, ja lõpetuseks kiiresti, et kuidagi see kaotiline jutt kokku siduda või võtta. See mul läheks aastasse 1907, kui Daily Mirror viis läbi ühe uurimuse ja seal jälgiti rahva hulga käitumist tribüünidel. Pealkiri oli selline, et miks on jalgpallipublik nii melanhoolne. Ja mulle näib, et selles artiklis tavatakse kuidagi jalgpalli südamesse või jalgpalli tuuma. Ja citeerin, see on natuke pikem sitaat, aga ja. Näod ilma igasuguse emotsioonita, sünged näod, huvitud näod, nägudelt ei peegeldu mitte mingit rõõmu ega põnevust. Näod, millesse juurdunud melanhoolia, täidab sügavat depressiooniga ja põneb hämmastusega küsima, miks nad seal üldse on. Ja just see on jalgpallil olemuslik. See, mis paikneb riukaliku ja kärarikka pinnal, see on valulik sageli mõttetu asi, see on tujukas piin või tujukas viletsus, mille mõned paletilikud hetked omavad tähendust üksnes seetõttu, et nad tungivad välja inimtegevuse läbipaistmatus supist. Siis mida öelda tahetakse? Võib-olla midagi sellist, et jalgpall ikkagi on mingil maal põgenemine igavast argipäevast, tšehovlikust argipäeva unistuste vahelisest konfliktist, aga seda kohta, kus on tõepoolest igav ja mängitakse metafoorselt sama argipäevane konflikt uuesti läbi. Ja tehakse seda korduvalt süklis nädalas korra, kui nagu Umberto Eco on alati jalgpalli kirjeldanud, et laupäeval on mäng ja kolm päeva räägitakse sellest mängust ja virisetakse ja siis oodatakse juba järgmist mängu. Ja kui väga pateetiliselt lõpetada, siis ja ma jätan selle kuidagi õhku rippuma, sest ma ei oska seda kuidagi põhjendada, siis mul kargas jah, tolle hetkel pähe ja tegelikult natuke varem juba siis, kui Anti vist sellele viitis, et seal ilmneb mingisugune tähistajate igavus ja igavene või igavus ja igavik vaheline etumoloogiline kokkuküla või sama tüvelisus. Jah, me võime meenutada kas või Kristjan Jaak Petersoni kuud, igavus ja igavikku teema.
Nii et väga intuitiivselt ja rohke pateetikaga lõpetades võiks öelda, et just jalgpalli puhul ilmneb nende kahe sõna igavus ja igavik ühtne algupära. Aeg küsimusteks, kommentaarideks. Ja lihtsalt üks väike selline mõtisklus, mis tuli sellepärast, et sa mitu korda mainisid või selline fraas kordas su jutus, et oodatakse, et midagi juhtub, aga juhtugi. Et sellest tekis tunne, et võibolla igavus oleks äkki siis määratletav kui teatava sündmuse ootus. Ja ta on sel juhul, et ta ei olegi Eesti ei subjektiivne, aga objektiivne, vaid nagu kestust puudutav kategooria. Ja sellisel juhul võiks äkki olla nii, et igavuse või igava vastand ei ole mitte huvitav, vaid see, kui loodetakse, et mingi sündmus ei juhtu. See tähendab, igavuse vastand oleks oht ja huvitavus oleks seal igavuse jahu vahepeal. Ja, ma olen kolm kommentaari vastuseks. Et esiteks eile ma küsisin veel bioloogilt, et kas loomad ja loomad tunnevad igavust, siis vastuseks oli metsloomad mitte kunagi, sest neil on oht kogu aeg. Aga ainult jah, siis koduloomad tunnevad igavust. Aga teiselt poolt see, mis puutub, jah, ütleme siis, näiteks Tõnis tõi välja laste käitumise, siis ega lapsed tunnevad ka, kui nad üksi ruumis, siis nad ei tunne igavust. Kui nad neile puudub selline taustsüsteem, et võiks midagi juhtuma hakata. Kui näiteks ema tuleb tuppa, ja siis tal kohe kangastuvad mingisugused võimalikused. See ootus, et nüüd võib midagi juhtuma hakata, kui sa tajud seda ootusest. Ja mis ma kolmandaks tahtsin öelda? Ja, aga jalgpalli puhul toimub ka muu mõeles selline kummaline protsess, et kui muidu on avati selline jalgpallilik ootus suunatud kuidagi tulevikku, siis kuidagi artikuleerides endale seda igavust, siis kuna see fookus on ihkunud võibolla ise enda keha suunad rohkem, siis kaob see tuleviku suunaline ootus absoluutselt ära. Siis, ja, kui sa oled juba määratlenud igavana seda, siis enam ei oota. Aga kindel on see, et jah, kui ma olen aru saanud, siis olukorras, kui sul on igav, see suuda fokusseerida mingil tasandil, näiteks jalgpalli mängule, siis sul kaob ka selline ootusseisund automaatselt. Kas see on kuidagi seostud? Aitäh, väga huvitav ettekanne. Sa ei kasutanud väga nagu kategoorilisi termineid, aga ma tahaksin ka nokkida selle sama ootuse ja ootamatuse teemal siiski pisut, et päris alguses nagu termini defineerisid just kui nagu määratlesid igavuse lahknevusena ootushorisondist, eks. Siit oleks kohe küsimus, et kas ootamatus, mis siis see võiks olla, eks ole, et kas ootamatus üldse saab olla igav. Ja siis, kui sa mingi hetk hakkasid rääkima, või tõid sisse selle anti-jalgpalli mõiste, siis sa määratlesid seda ootamatuste minimeerimisena. Eks? Ja nüüd tekibki selline küsimus, et kas siis igavus oleks sisimalt ootust täitumine või siis hoopis ootamatust avanemine. Ja kas niimoodi üldse saab küsida või need on, või ma siin nüüd põimin pühitamatud kategooriad. Algust on, et nüüd on kaks eri tasandit, siis anti-jalgpalli puhul just ootamatuste minimeerimine mängu siseselt, see, mis tundub igav, eks siis ootus on see, et seda ei tehta. Ootus on, et juhtub midagi ettearvamatut, näiteks
eks nagu eri tasandid. Esiteks. Nii et ootame ikka ootamatusi siis, mis on aru. Ja selles mõttes, et kui me ootame ka, noh, ei ole vahet minu arvates, on, ütleme, see ootushorisont võibolla on rohkem nagu mingisuguse sooviga seotud. Ehk siis me võime, et laias laastus see loogika peaks olema sarnane, nagu näiteks on ka põnevusega. Noh, et mul on mingi ootushorisont ja see lahkneb. Lahkneb ja see tundub põnevane. Aga kui mul on ootus, horisont ja tegelikult lahkneb kuidagi negatiivselt, mis ei tekita põnevust, kui vastupidid on liiga ootusega sarnane, siis minu ütleme tegelik ootus oleks siis erineks sellest ootushorisontist. Ja ka põnevus tegelikult enamasti, näiteks kui muudab filmi, siis põnevus enamasti saab ju otsa, kui sündus asetleja. Et põnevus seisnebki nagu selle ootamatuse ootamises või selles nii-öelda kruttimises, eks viiulid seal mängivad. Ma ei tea, kas see läheb nagu kokku, aga ma pean siis, kui ma kuulasin Tõnis, siis Tõnis näiteks selle muusikapala kuulamise. Et, kui sa kuulad lemmikpala näiteks 150 korda, siis ta tekitab mingit, sa tead, mida oodata, mingi hetkel see ootus muutub teissuguseks, et sa oodad seda mingisugune tunde tulemist ja kuna see on juba nii palju ära korratud, et see tunne enam ei tule, eks siis su tegelik ootus on kuidagi muutunud, see on hoopis teisel tasandil ootus. Aga saab seda. Aitäh. Aitäh. Ma ei tea, kas ma mäletan õieti, alguses oli sul üks võrdlus seoses Brechtiga ja et sõitsid midagi sellist, et jalgpalli vaataja on Brechti mõttes ideaalne vaataja või midagi sellist, jah? Jah, see ei ole küll nüüd, Simon Greenslake pärit. Ma küsin, kumba sa siis nagu silmas pidasid, et mul jäi mulje, et sa pidasid silmas just nagu seda jalgpalli vaatajat kui fänni ja, või pidanud. Noh, asi on niuks selles, et staadionil on ju ka ja muud rahvast vaatajad, mitte ainult fännid, vaid noh, need, kes on noh, neutraalsed või noh, ei ole kumagi meeskonna poolt otseselt, et see ei samast või ka ei ole niisugused lugusid aga, kes lihtsalt vaatavad, noh, lihtsalt juusa mängu pärast näiteks. Kumaga ka see no, Brechti võrdus sul oli? Esiteks mõtleks kohe nagu selle peale, et jalgpallis kui konflikt kaob ära või intriig kaob ära, siis sai poolda kummagi meeskonda, siis võrdlemisi kiiresti läheb see igavaks. Ehk siis ka väga spontaanselt ikkagi inimene on võimaline vaatama ainult ühe meeskonna kaudu korra. Seda tuleb teha, aga ma pidasin ikkagi nii-öelda professionaalselt fänne silmas. Aitäh! No ma hästi kiiresti küsiksin veel videokorduste kohta, mis praegu jalgpalli aruteludes on väga aktuaalne küsimus. Ühesõnaga minu arvates täielikult tapavad tempot, suretavad momentumit, kogu aeg peab ootama. Aga noh, tulemus võib olla nii-öelda õiguse mõistmine, võib olla potentsiaalselt õiglase. Et kas siin on siis ka mingi selline igavuse ja õigluse vaheline konflikt? Või kuidas sina seda videokorduste asja üldse näed, kui sa väga uut ütled? Väga halvasti, jah. Ma olen suga nõus ja ma ei salinud absoluutselt. Aga selle põhjus on pigem nagu selles, et videokordused on väga sündmuskesksed. Eks siis üritatakse läheneda jalgpallile väga nagu tõesti, et jalgpall on mingi sündmus, mis peab saama tõese vastuse. Aga kui vaadata hiljuti või vaadata kõik videokorduste olukorda, siis minu arvates ei ole absoluutselt vahet, kas kohtunik eksib või mitte. Kohtunik kõik eksid, ongi jääb õiglane tulemus, aga see on metafoorselt, elu metafoor, mis mõttes seal. Minu see eksimune käib, või eksimus käib asja juurde. Ehk siis jah, videokordus on väga halukas. Suur aitäh, Joosep!